Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqnan gaq-eu iqnyir deuq naeq-aer parya mawr joer-euq mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ngae maeq-ir jircoer ni javmir-a. Iqnan muiq-eu arnan yawshaef khanqdeuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu iqnyir yawqghaq navluf khawf nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Iqnan Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq par yurgeuf kar-eu. Iqnan Jarlif, iqnan ghaq yurgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 24 mae lawr. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 24 tiqghaq lof gui kar-eu. Ngar maeq-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq-aq, yawqghaq navluf zeur danr danr-awr, nymr tsov-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif heudeuq-anr ghawqmya pov ngar shar sawr haw ma lawr. Aqduimaf aqkaqzaq ghawqmya ghaq shar sawr haw law maqsiq-a lawr. Jarlif heudeuq ngar yawzaq-anr ngae, saqlaq deuq maeq gar narhaq narhaq-aer huiqlar-euq ma lawr. Jarlif heudeuq aqjox ghae gar aqgeu gar aqgeu tu aqgeu canr maeq nga. Aqjeq janr gar maeq-eu nga laer ngeur nar, nymrdav dav gar maeq-eu mae lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, zeur danr danr tsov-euq laer boftaq-euq baqdanae, nymrdav dav gar maeq-eu mae lawr. Aqduimaf aqkaq lawr, saqlaq ghawqmya ghaq maeq-eu ngar gaqlaf lawr lawr. Garma-eu Jarlif-anr haw ngaqjawr-aq, zeur danr danr tsov-euq laer maqanr. Aqjeq duqdiq ngaq hawpyawr dawr, ဤစကားကိုကြား၍ နားထောင်၏။ ထိုသူသည် ကျောက်ပေါ်မှာ တည်ဆောက်သော ပညာရှိနှင့် တူကြောင်းကို ငါပုံပြမည်။ Khaqlo khoertav tsovtaq-euq, khaqlo khoertav nymrcuf-euq yasiq tsawrganr-eu khoerghaq-anr dur mae laer aertaq ngaq ma-awq gar. Khaqlo khoertav tsov laer, aqdui aqdui-euq aqkaq Jarlif heu janr ngae yaq-anr bae, aqdui aqkaq larhuq ghawqmya maeqshi lawr miqcmq maeqshi zeur danr danr-eu tsawrmyanr dov mae lawr. Zeur danr danr-eu tsawrmyanr dov ngae janr-euq Jarlif-aer lawr. Aqdui-aq arhu-aq duqkhanq khanq-anr nae hawzeur ka-anr nae tsov maqngeur nar maqsiq nya-eu beu-a lawr. Aerkhawf, arnan miqcmq deuq yasiq tsawrganr cuiv-anr dzaeq-eu baqdanae, lawrbaq-eu khaqlo yawdi deuq povlaf-anr nae, hawzeur ciqdav-anr nae tsov nar, aqyuif maqjaq ler laer, lawr, ircuf maqler-eu ghawqmyanrni tiqzir jawr nya-euq mae. Nar-aer gawrjawr gawrjawr ghoe-aer aqdui aqkaq deuq khawf janrtav khaqlo baflaf-ir baflaf-ir-aer yawdanr danr-eu heu tsov baebae lar-eu ngae, teungae yaq-anr janrtsaq-euq Jarlif ardeuv pyeuf-eu baqdanae, yawdanr danr nae tsov-euq yasiq tsawrganr anr-eu yawdanr danr tsov-euq laer teumirnae bof ngaq laer ngar khoerlof noeq le-aer lawq. Aqcawq Jarlif-aq khaqlo khoertav tsov-euq laer boftaq. Aerkhawf ni, heu yawlaeq nga laer aer maqngeur-a lawq. Aqdui aqkaqzaq deuq zmqlaeq luf-eu-aq, zeur danr danr tsov-euq laer anr mir-aer, marmarni nymr khoer khaqlo khoertav ciqdav-awr ni danr danr tsov-euq gar aermawf la laer noeq mirnae heugar cuiv loq mae lawq. Gar heu cuiv aqcawq-aq, khaqlo khoertav tsov-euq nymr laer aer nga. Khaqlo khoer-aq baqjeq-anr aerkeuv mawf la laer aqdui ya sar sawr-eu mae lawq. Aqyuif nyir deuq sharnoeq haw maqlof. Khaqlo khoer-aq baqjeq-a. Aqduimaf 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 bae haw kar-euq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawzaq 4-anr jawr boftaq nga. Aqyawfmaf dawqtawvluf saflar-euq dawr-eu jeq tiqdaev yadawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, saflar-euq logur, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-awr, logur khoer-anr nae dovle-euq ircuf aqyawfmaf yadawr-euq mae. Logur khoer-aq, Kali mae. Aqmeq. Khaqlo khoer-aq Yeqsur Kali bae aerkeuv mawf la. Khaqlo-aq Yeqsur Kali bae aerkeuv mawf la. Aqdui nae lawrbaq-anr yawdi povlaf-aer nae hawzeur ciqdav-euq khaqlo shif-aer aer mq nga. Aqdui Kalizaq-euq daefzir-aq, Yeqsur Kali-euq laftav tsov nar, maqngeur nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer tsov nar, maqngeur nar Yeqsur Kali naeq-aer gawryiq nar, yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq mae laer mawf. Ngar maeq-eu dawq gaq-awr, ngar maeq-eu dawq yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq, yasiq tsawrganr anr-eu heughaq-anr dur mae laer mawf la. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae laer mawf la. Aqdui heugar sar sawr paq ghae mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ircuf maqjav-aer shaq ngae, Miqyaer Morseq-anr bae aernaeq-aer nae, khaqlo bae aqyawf ganqyoeq nae bidae mae arlawr. Morseq-euq ganqyoeq khaqlo-anr dae ngaejawr-aq, ircuf yoerle-euq mae. Lawrbaq baqma yoerle-euq mae arlawr. Meqlirbav canr laer kur mae arlawr. Lawrbaq baqma yoerle-euq mae. Lawrbaq baqma khoer Irsaqleqlav khar ir gar yoeryoer-aer caw tae-eu mae. Lawrbaq khoerghaq maqngeur nar ircuf khoer aqgar nae yurdov le laf. Morseq nae aqyawf gawqnyoq nae dae-euq logur-anr nae yurle-euq mae. Aerkhawf mawf-aq, logur khoer-aq Yeqsur Kali mae laer mawf-eu mae arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawzaq 4-anr arlawq, logur khoer-aq Yeqsur Kali mae. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer gawrzif-euq tsawrhaq yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq mae laer mawf-a. Khar shuif khoertav tsov-eu tsawrhaq yasiq tsawrganr maqcawv, yasiq tsawrganr maqanr laer jeq mirnae aer nga ngeur nar, mirtsaq khoertav tiqghae tiq yamq byawqghaq caer gha-eu jeq-anr taef-aer laqkhaq caer-eu, mirtsaq khoertav-euq byawqghaq caer gha-eu jeq lafkhoer taef-aer gawrzif-eu laer laejae-eu tsawrhaq-anr aerkeuv mawf la. Aerkhawf yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq Yeqsur Kali maeq-eu dawq gaq-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqngeur nar Yeqsur Kali-euq khoertav maqngeur nar Yeqsur Kali-anr gawrzif-eu tsawrhaq-anr bae yasiq tsawrganr-anr tsawrhaq laer kur mae. Teumirnae nan Jarlif ardeuv heudeuq-anr deuqmaf haw ngae, arlawq, zanqler paq ghae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bidawr laer yoerle ircuf-a, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ir-eu garma-anr yoer yoer-aer caw tae le-euq mae. Aqgar nae dovle laf, logur-anr nae dovle-euq mae. Logur-aq Yeqsur Kali-anr aerkeuv mawf-eu mae. Teumirnae aqdui daefzir zir, aqdui uqshoe Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 24-anr, zeurdawr dawr tsov-euq laer aer-eu-a, Yeqsur Kali-euq khoertav tsov-euq gar aermawf laf, Yeqsur Kali-euq khoertav gawr taq-euq gar aermawf laf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer gawrzif-euq tsawrhaq, jaqlaer bawlar khawf, uqjeq jeqlar khawf, irluf dzaelar khawf, jaqlaer yeuv yeuv-lar khawf, maqcoq maqpyav-a jeq. Jeq mirnae nga, Yeqsur-euq lafkhoer gawrzif taq-euq mirnae. Aqmeq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav mirtsaq khoertav ngae gawrzif ngae jawr-aq, shaq-eu jeq keuvle-eu mae, nar-eu jeq keuvle-eu mae, aqcawq ja bu jeq keuvle nya-eu mae, arlawq, ghawqmya jeq noeqdui noeqdui jeq keuvle ngae maqzif-a. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq lafkhoer gawrzif tsawrhaq, Yeqsur-anr jan zif-eu baqdanae, Yeqsur mrnya mae, Yeqsur janrnya mae, Yeqsur nae yadaq ngaq nae yadaq navmaqtser daq laer, Yeqsur Kali-anr noeqkeuv ler ngaejawr-aq, ghaq anrlar-eu mae. Yeqsur-euq lafkhoer gawrjif taq-euq baqdanae maqcoq-ir-a. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav byawqghaq mur gha-eu, byawqghaq caer gha-eu jeq-anr gawrjif-eu navmaqtser, naqba tiq Yeqsur Kali lafkhoer gawrjif-eu gaq-eu yuifnyir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeuf kar-eu laer iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur.